Ashomna kam dauri tamya tel kuldani khunjamiya amado khulakpigi mayumda hauzikti wa tanaraga leiri maliabu thiba satkiba khullasigi awang pangbada khongsan kiba makhoi khungulado karamna lesigi haidna mahai mot phongdok ari ayuki pung taraga tarakpa matamasida makhoi miyamadusu khulakpigi mayumda sagol sayang taktatong hatu adu sangai mayamadudi makhoina sangakpada harauba angakpana pik thankri thaime shiwado mangai masanupi lakpada kap lauduna masanupi manak tam chanjili haujikti khunja miyam amadi makhoi singado harau nuaibagi pakta taurari adu paiti ado wala ngangdi mamai adu lukhaduna adu mak leiri khulakpi adasu paiti da mamit khani ye karigum kharadi haining bagi mawngni mana tauri bado matamasida pukok mari adu gi manu pukok amana hai i khulakpi paiti asi ai khoina mahak siyauna mafamasi tana purak labani mamangi matamna khulakpi na budi paiti asi khullasidagi amu hana sangba yadana bagita mag laukthokri adubu khulakpi ai khoina mahak purak pasigi maram ado hana haijagi khulakpi masigi damang ai khoi bunga piyo wahai ge asi hairega maliabo paiti na puduna thaudok singadu loina maksi thaduna tammi khulakpi dusu masado asawna thaktang ni i Maliana amu khair i khulakpi sumi mahangna aibusu ahing adu da faduna adu makpuki bani adu ba hauziki mahak ase wakal ole khulakpi da su lali haidina hanjin haijari bani ta paiti nasagi narala du yajana khulakpi da haijawo nahangna fataba thabak kaya tawkhibado paiti na hauziki khulakpi mafamda haijara i khulakpi aita sengnam lankri mamangi matamda malya khaktanati khulakpi bo aina khana bagi damak sarau lang thakibado aina pangno badagi tawkhiba ngaktani matungna adugumna ay amok hana tawraroi nahangna sanmirabadi aibu khullasidda laithana bagi ayabado pibiyudo khulakpi suwa lan ngangdi masadu thakthangmingna du mamai mamin ngaksengang paite da yengagalei malia sumasada asauba amadi adu makpu i paite gi tawkhiba mayamadu ningsingjaraga khunja miyamadasu ado mangai paite da mamit khana yengi paite di sumang matolda mamai ado malem naida lukhaduna ado mag lepaga leiri khunja miyamgi marakta paite gi imung manungi miyosing adasu loina mag yauri paite gi mama adasu masanu pana tawkhiba phataba thabak sing ado ningsingjaraga masado asauba amadi nungai tabasu ado makpu i paite na khulakpi gi mafamda lankhiba tawkhiba mayamado madugi tamak masanu pa asibu warau puglaw basu tauri adu masak oibana nungsiba amade adu makpu i maria shado mangai amarom dadi yamna saungningi adu bukari hairugani haujiki khulakpi na paiti bu yenga shumna hai i paiti nangna mamang ki matamda ai asibu khana bagi damak sin kibu mayamado phari haukrabadi haukri ngasi su ai asawudi handri nahakna amuk hana lale haisirak labanina ai ngakpi rabani karigo manahang na matungna phataba thabak ama tawrak labadi ai bu phate haigano nahaki sibagi sairak ado aina khudakta tawthagani masi khangna nahak satlu khulakpi gi wadu tabada khunja miya madusu puksial sawi khulakpi ni haidina mahai mai sonakri adubu malia gi mama thai mi adudi paite da mamit khani yengi isa sibu kari sulai tabiya magumna ahing adu da mahak na pharaga pukhiba nang mudiliam na tokloiko matang matam sabda aina kaidogi haibado nang yengo Asem na mathamoy dekalli haujiki khunja miyamadasu mahai mai harau phongdok nei paiti gi imung manung amadi mama dasu masanu pa du ujaraga sauningba amadi pendabana pek thalli adubu masa oibana haujiki milu pirangsen paiti gi manak tamna kap tren senslai ibungo nangna tawri basi karino ima hoi bu kari mata khangthrabrana nahang na tanai khoi kana lairi bagi yeng nasal nupi asigai khaktagani nahangla laitrabadai khoina lairi basi ibungo nang wakhal yamna theli matungda adung phataba thabak tawbi yadiko paiti su kap tuna mama de lale haijerai ima matungda amuk hanna nasa ai khula sigi mangna bagi damak khunja meya mamadi khulakpi sigi mathakta ai kari mata phataba thabak tawkhraroi kari gumna sana tawrak labadi ima hatpagi pap ado nasana pujiragi ima Asumna paiti su mamagi mafamna mahaksu aset pa sari wasak sakri mahagi sari wasak tabada khulakpi adasu mathamoida apen bam nipoi masa phangjarabada thaimi adusu kaplama wakhal nungai tabadasu pungko kokri
matam na housing kiban housing nungthil gi matam haibudo oyakli hunja miya madusu mahai mayum da loina makhanakri malia ga thaime ge su pukok maria dusu khulakpi gi mayum da domak ngasai digi lairi pukok amana hai i khulakpi ai su kari gumba mol amata di fongdok sari paiti asi amuk hana phataba thabak tawrakani haibadi ai khoi thajaba ngamdi adubu khulakpi paiti asi mahusagi iman manadabagum masasi kari gumba madi itau tawi masi ai khoine kup sense na dabadi yaroi dori pukok tu na hairak patabada malia dusu khangning sing i wadi ngangbi mahaki wakhalda khanjar i ta paiti do ma kari gumba madi taw mali masado angau leina hawbugum na tawibado madubu karam tawdribado haina masi hairabadi pukok singamadi khulak pisina ta paiti do awabada tahanbadi soidre hai hairaroigi makhoina khangjarak matamda khangjarasani ai masi wasi kangthuklaroi asumna malia su paiti ki angau leina gi matangda kari mata khaikiri amarom dana kamdauri tolen hoi yumdani ngasi gi numita tolen ado mayumda lakpagi mahagi tawgada mathau ka yamasu tawgjari ai yumasi lotion khomjin ba aina tawgada basu loina mak loiri adudi narang aigi lusi gi maningda inaduna leiramba matik miyai selaba fatraba laising ado madubu leiribra natragana mahan famda hankraba jala madu ai khoi khulasida hanjelaga amuk saktaram labadi karam tawgani fari adude hauji kaidoksigi laithaw ama tawragi aduga asengba asembadu khangnaba khonaba tabni hira nang nai khoi yemong asibu mangna taknaba siliba singado ariyamada tahallagi asumna tolena do makhasikna laithaw ginthau tawnabagi damak laiye polam singado senblangba tawri lusidi mapuroi bana tawjari bado walan ngangdi karigum makharad tawrani haibadudi masana khangjai matamasida tharik thadu tolengi manakta sangai aduga ibungo nangbu tabro aini thangnaba kholda nabok hoigi mayumda salwogi nabok adu masa yamna ngamdi haiduna pawum lain he tolena ima aidi salaningdeda kayam kana ngamdraba sanu aina tawdoriba thawasi ai khoi yimong nungi mising asi yumdagi mapal hendokpa yadaba thawamani abok adu masabu kyam kana ngamdraba sanu tharik thana khangdre bungo ahal laina haibado oira maleda sahi su phaniam di yamli ai ngak ke yauruki ko tole suwa makha taba ngamjadi mabong masangamdre haibaduda mama aduda saluro haidana ayabu pira i adu mahaki lai hawkin thaw adudi tawgadabagi adu makhotnari tharik thasu to mungal loina adu makhoi gi thangnaba khul mapamna satkhiami pung ani ga tarakpa matam sida tolena do lai polam singal puthokuna makhoi gi maninga domda sangai lusi di imongda adu mag lehauri mahang puthoragliba polam singado makhoi gi maninga duda mamang maktada fajana thamkhri adu ga mamit ani adu chena oisan lai mit pangduna laitin khoyam duna yenga i haujikti mahang na mayek singna uri ngarang ahing lusi gi matungde inakhiba amadi makhoi imong manung asibu awana tahallamba fatraw layado khullasida amuk hanjalaga lei haibadu mayek singna uri ho madudi yai kari tawsigi laya sidi matik mayai yo thongna kankrida aina mamangi matamna thengakhiba laidudagi handa kisina hena matik mayai kallido ludorida fatidako ai gyoza oiriba tolan haksi sahi su fanyam ni yamlabani ai bu hausi kaida wadabano maha konsinaraga khut thanarobas matang sida yab oide mahangna thajilakliba layasi loisinba amadi hana mathau tagadawri aina khanbada aina hausik uribaduga fatraba layaduna ai khogi khollasi ngasigi hengasida karigumba amadi soidana tawraklagani ima baba na khogi ni sakribaduna kari khudong thiba muktaba khangre kok sigo thungna sarida asumna tolen wakhalna mangduna leiri lusi adusu yamongdagi prapra pakatpa maithongpu tolen gi manaktamna sensilai ibung tabro lusina pakhana sensilakpadu ubada
Tolesu takatna hangai Lucia kari tawre imungdagi pakana chansila ibudubo Lucina Ibung kanano khangdi aina aigi kaade leiringaida kanagumba mushin muba ama aikhoi mamang thonga du hangdoktuna sagai Ibung ayamna kire kanano khangdi mushin hekmoi aduga wangsiano wangi mamangi matamda aina thengnakhibani ngasisu amuk nungthilgi matamasida sangak hauri ibung Toleni wadu tabada samna du chap yongi kari haiba nungthilgi matam sidabo karam tawriba asumna Tolen mahakna mangthai Lucina matungda inaraktuna makhoi ani adu imungda perprep sangai Tolen ni masada China fawgumna karigum ama fawri masilda sumna soli oh mang le dena sidi kam dawriba no sidi idi khangluri yumgi yumlai oiba sanami su mapal langda thokrabako oh phataba mi fatta duna langoi sansilakli adudi hausi kari tawgani Lucy salo maning thonga donda salu ai khoyani koini mongsidda leirabadi khudong thiba soidina taragani Lucy adusu nupi jaga oibani nungthilgi matam sida masado pakhatpana humang kangi prap tungdamang na makhoi ani ado maning thonga domda prap thogli makhoi ni thoglakpaga makhoi gi maning thonga dusu mathanda da sapu kana thingjin jakri Lucy di masado thak nikli wangang basu thokti Tolengi matha da sena kondna hingna kapsari Tolena Lucy se kigano se ai leiribasidi haujikti mahangna khudum sankri aina mayong yagani karigidamakno nahangna aduk thamoi sontharibadi aina langpai satringaida ai khoi yomasigi yumlai oiba sanami adudi mapa langda thokredo kamdongni asidi se kigano se haujik nungthilgi matamni numidang sunatedna karigi kiribano nahangna uribaduna ai khoide karisu tawwa ngamloi ai leiribasidi Lucy gi matawoduda Tolensu yaroi khan masilda akiba pakatpa kok namagidamak lairol ama suonduna Lucy gi lawai koiral thakta kamtharai mikop kharagi matung ibung ayamna kire kamdogdoribanu tawibase ibung ai yomasida leiba ngamlaroi ibung ni yarabadi tamya thel khulda ai khoi imung manung pana chatkrasi ibung ai ayamna kire ibung masado khara makhaidi kiba fari Tolena laishol son kibaduna aduma khara amadi kiri Tolena Lucy adumna khaiganusi ai khoi gi mayokta leiba phattaba miyoi singna khut tharak labadi ai khoi ne kari kidamak mai leidana senggadabano pom namak thauna fana mayong yagadabani kari mada kigano nahakina nakta ai leiribasidi haijabagi wani Tolena dasu kari tawgadabano khanpham khangdi yamna loribadi makhoina leinariba imung asida matik miyai kallaba layado sangkibasini karamna tanthokugani mahangna loisin-khiba layadudagi handak laklibasina amuk hena matik miyai si saruk ani hengatna kalli aduga mahaki lai tanthoknabagi khosu khulai sing adusu mahaki kada loinamak lehauri Tolena du makok sai kari tawgadabano khanpham khangjeri makhoi ani su maninga somna kuina leirabadi khudong thiba tarakpasu yai khan mamang adona tapna thoglai aduga sumang masi amana makhoi ani edo famaga leiri Tolen di mamit kuptana makhoi gi hangdokliba imungi thonga domda yengduna adumak masil da lairol ama sonduna leijari Lucy di kapanatno pai leiti akiba khara fajirabasu karam nari tawgani makhoi ne leinariba yomasida aduk matik miyai kallaba layaduna sangsindunu laikhrabada Tolena do wakhalla mulai Lucy nang asida somlayugo karimada tawroi ai zuri makha sida changaga yengi mahak ti imungda adumak laikhragani haujik ti mahak ase thorakhiroi aduna nang layuko ai karigumba thaw ama pangi asi hairamlaga Lucy ado sumang masi aduda tasilaga famag leiri Tolena do makhoi zuri makha mamang thonga dugi mapa sapchana prep changi matik mayai kallaba phattabadi phattabalayo nahang ngamlabadi aigi mongma iran yaya sida lengdana layuko ai ngamlabadi nahakpu samu mayong yagani layu sangyeng nabatarena asumna hairaga Tolena do mamai ado nongpok lomda phatlawna onthoi aduga makhong ani ado khara phaklaga thangthui aduga
makok adu non tharaga karang fauduna imung adomda yengshili haujikte mahakna uri akiba fanglaba saktam oina leiribado masamna isang sangi musin mui thong adugi mapalda lepaga leiribado aduga matik mayai kallaba laye adugi mamangda ningamdraba angang ama tengthana oina kapagi phibam amasu uri tolen madu uda masado humang anapi kangi koine yengba ngamdi mamai adu fallaun on khalai aduga khongfam adu khara handorei oh thawai mirela masu yauribako matik maya shire suki matik kallaba siram loira aina kari gumba yamungda leirobadi makhoina tammaga lakliba siri aigi thawai mire lobani ko aduga angang siri aina mamangi matamda mangda hada ukhibaduni sakpham madusu sak manariba kari batawgadabno aibo angang siri afaba thawai mire lamadi oiri aduga matik mayai kallaba yeng hairaba mushin mu lai asina angang sibu khudum sanura adumak mana fajinno thamniba tolesu mama pa lakringai upayama tawrage ningli ai ayok sikaidogani lai asiri aina tandokwa ngamagi itik yairi hausikti laitri adudi yumasiki yumlai oiba sanami ado ibudo makpu thasinduna matik mayai kallaba lai si yamungdagi tanthok handrabadi aigi upai leitri ashumna tolenado aroibo oina warep amalawari lucia do lengnana adumang ngasai mafam aduda adumak lehalli lucy gi akoibada saitek ama pairaga maki khangja haijaba aru lairol kaya amasu lucy gi akoibada taret ani tara mari thongna singkhri lucia do su kapaga adumak leiri wa matangangdi tolena tauribado maki fanamani haibado madi masana khangjai tolen haujikti yumadugi akoibada ina khalu khasing adu hangal anda koina sali masil da su ibado snami kauksin magi lairo ladu tatna sholi ashimna tawringa matam madusu faniamna haujin khri haujikti numidang oiramgi mamli taw matam haibado osilakli amarom dana tharik tha amadi tumungado tharik thagi mapam yaurabada ahal adu sumasado yamna solaga leiramaduda makhoi adasu mayumda hangi haibado ngamdri tharik thasu adu mangai mamana naraga leibaduda nungai tawa fauna mapira seli aduga mamagi sabado lengna tawri tombung adudi handak marak makhoi kholamadi makhoi imung unungda akidu junglaba thawdoka yathok libasida mahak adasu yumda halasi haibadi haininglakli adubu matang sidadi karamna hairugani khan haiba ngamdna leiri hamarom dana kamdauri tolenado makhoi yummadu hanjin kayara koina sali masil da su ibado snami ado kauksinabagi lairolado shon malepti lucia do su masadu thaktangni i kappa adudi tokli adubu tolena singlamba lei tara mariyadugi manung hendokti tolena tauribado pagatpa amaka loina adumak yengnur leiri tolen su haujikti mahangna soliba lairol tilol mayamado losilakli mikup kharagi matung tolena yum ado tarila koiraka matamasida shumang matoladada tolena sablepi matamasida nungsit ashaba silamba makhoi yungi akoibado haujikti nungsit aingmana mahusinkri adubu yum inkola sigya koibada nungsit kana sitli inkolgi su thekta guak mako kayana khomagi makhol su tatna tari madu ubada tolenado kariguma ama thoglagani haibasi masana khangjari adubu akoi budu tam haksu kufet kafet yengnur leiri lucia du so dhumangai sumna leizari haujikti tolen gi mamita uri laing dausnami padu makhoi gi inkhol gi suthek tu dagi ima laimrel sidabi aduga tungda mang lai ani ado makhoi gi mayum tamna khongthang thune yangna thangduna asaubu amaga loinana laklibado madu ubuda tolenado khuru khudakun lakliba yumlai oiba adubu punim jari tauriba singadu lucy gi mamitadi karimata udi mahaksu tolena khurum lakpadu ubada mahaksu makokado noli aduga thauni pare sitli Lainingthougi yado yamna hathu atu asauba amaga loinena per makhoi imung tamna makhong adu thangjin khri haujikti matik mayai kallaba tolen hoi imungda o naiduna leiramba laifat abado Lainingthougi na lushamadu pai imung adu dagi soro singthorei
ลายฟัตตบะมาติกไม่ใหญ่กันบดมากีมาติกไม่ใหญ่โดเฮาจิกตีปุ่งจำสัมครียุมไลโอยเวลัยตัวสนามียาดมอาสาวคำยังไม่เฮาวีเฮ้ฟัตตบะน่าหากมียุมชิดาไอ้คุบมุมุนมาดีมาติกลาไอ้สุยังยาวดียังมันเฮาจิกตีไอ้ทวายฮับปีรีนักขยามาตั้งอาศิดกียุมชิดาสังวัตพยาร์รอยเซตครอสเซลเฮาเรย์ขานาปังไม่กันดาทวายมีเรลำจัดลำพ่อยนะบ่นักขยอันนี้มังครูเซลอาศัยหายดินอะไรยิ่งดาวสนามินทวายมีเรลำดีมาติกไม่ใหญ่กันละบ่ลายอันนี้ดูยุมอดูกิจูรีมาข้าดูดาลากทันอินเทอร์อีอดูก็ยุมไล่โอยบสนามียาดูดีมาคงทางอดูตับในอิงนัดทางดูนอดูมักยมุงเดสังครีมากิคุบัมเลนลายกาดัสอังดูนาพามาลังครีอดูบุจูรีมาข้าดตาริบามาติกไม่ใหญ่กันละบ่ลายฟัตตบะมาดีนิงามระบะอ่างทวายมีเรลดูสูฮาวจิกตีมาติกไม่ใหญ่ดูปุ่งจำลีอีเกมลีมีกุบขราดีจูรีมาข้าดูดาโอเนทอยนเลยรามีอดูก็อดูมักคอยอันนี้ดูนูสิกิลักตัดทินฮาวรีขานาปังไม่กันยาดมดาหุ่มดุนอดูมักปูครีตัวเลนี่ตาวรีวัสิงอดูมามิดมังนัลลอยนมักอูรีลูซิดีการีมาตะขังจับนัดตีงาไซดิกิมาฮักตีตัวเลน่ะมารุลุกคอยรำดุนเลยบดูมาดูกิมาตาวตัมฮาวจิกพาวบอดูมักมารุลุกน่ะคอยรำดุนเลยรีตัวเลนมาฮังนิงเซรูบะมาฮังน่ะตาวเซรีวัสิมาให้ยาเลขันบดามฮาราอุบกิปันไข่เลยทีรีตัวเลน่ะดูทำละมาดิกิพุกฮาวละอีอดูก็ลูซี่ตาบรอลูซี่อดูอาฟิงอาไฟโอยฟุกเหล่าน่ะฮาวกละอีอีบุงใครดูรักอีบุงตัวเลน่ะละโอยมุงเดสังสีฮาวจิกตีไอ้คอยยมุงเดไลคีบะฟัตตบลายดูลอยน้ำมักฮาวเรย์ขานาปังไม่กันดาไลนิ่งเท้าสนามินหอยดูน่ะปูครีมักคอยมาติกมีไอดูสัมครีงาสิเดกิอามุขันมักคอยดูลักละรอยละโอสังสียุมไลโอยบสนามียาดูสูฮาวจิกตีพัมบาลังเดลงสินครีไอคอยการีมาตะตาวรอยลูซีโดตัวเล่นยิมาท่าดาเสียนักโกลกากับเสรีอดูก็มาคอยอันนี้ดูตัวเล่นสัมตุนะยมุงอดูมดาดูมักสังครีฮาวจิกตีมาปุ่งผ่านมัมลีอาชมนะตัวมุงอามาดิทาริกท่าดูสูทาริกท่ากิมามานาบดูอดูมักชนะดูนเลยบันทาริกท่าดูมาทำฮาวจินคีบดูขังอูดรีมามากิมนักตะกี้ไฮเฟตตั้งเลยทุรักปนามาฮักสุขังลีมาทำสิดีวันทุ่งน่ะสู้ทูน้ำมันเครดาอดูดีไอ้ฉันน่ะว่าตาวรกีอิมาตาบรอมาทำสิยามละทั้งจิลลัมลีไอ้คอยยมดะหันนับยารอยดอรีมาหายิงละน่าตระกันน้ำมาตั้งสาบดาไอ้หลักลกีก็อิมาสวักสังพารุอดูดีไอ้คอยสัตลกีทาริกทากิมาดูนะไอ้เบี้ยมาสโลไอ้ชูตัวเลนโดเด็กตะกายดินทำมุโกฮานักคอยชมาตั้งสาบดาอิชูนุปียดูสุเฮกตะปุระอูเฮ้ยเรอิชูนุปีดูสุอูขีดาบะนักคอยนาดีตัวนาดีปุระเตโดไอดีสุวดูมาเสปุกาวเรนเฮทาริกท่าสุวดูมักคอยหายดูนะทงอาลาดมดาตัวเล่นกับปรับโทครีมาชาครานาบเห็นใจลำมาดูสุทาริกท่ากิมาดูฮาวจิติคาราฟักลาวรีอามารมดนะฮากิมาตามอยระบสุอาฟาบวัคลขันบาฮิตาบะตัวเล่นดูมาซาดูอาฟิงอาไฟโอยไซนาฟังบุกุมโอคงนักปีลาวคงอีมากิยาคอยบดามทาลัมบุสันไม่ราสิงดูสูมาทันสับผู้อากันมาลากดูนะพุดลอยน้ำมังมุดครีมายายกาดูดาฟัมลมาชาดูสูกานากุมบะอามันลากตินอินทุรักปุกุมพนาสังนับไปทุระอีมายายกาเกฟักลังดูดามาชาดูยาชิลกังหักตีสอร์ติงเลกาอุปเชลกเลยไม่ได้ตารีเมื่อกี้มาตรงมาชาดูใจน่าดูคาราฟาร์กาฮากุลอีจ้าลักเซย์ดกูไอ้เด็กตัวบุตรบักกะลีนไม่ที่บันนังลีบสิบไอ้น้ำมันตำกายาสังนคนนักขี้บ้าฮัดูก็ฮาวจิกตีทว่าไม่เรียนนี่ยดูโอ้ไลนิ่งทาวสนามีนังน่ะฮาวเรย์ขานับวางเอาไม่กันดาทว่าไม่เรียนนี่ยดูมาทิกไม่ใหญ่กันละบดูไม่ใหญ่สามันครับกูเป็นคิดเรื่องกูกะลีนไอ้เด็กตัวบุตรบัสิไอ้เด็กตัวบุตรบักคุดิเฮกที่อยากให้ถึงไงแบบพิรมิลีบสิบไอ้ชูฟ้าเนี่ยมาทิกไม่ใหญ่กันมันไล่รถสวนขี้บันนี่ฮัดูก็ตารเฮกตั้งไม่ขี้แบบพิรปังงบ้าตัวเล่นนักบวยงอนกิเห็นบ่การะโมจาตก็ตามขี้บันไอ้เนี่ยตักปีตามบีขี้บันดีงาซีไอ้เนี่ยตัวอีบัสิเกมายุบตานังเนี่ยเลี้ยปักนับกิดามักมาเฮียดูดีไอ้เนี่ยตามขี้ดาบันช่วยดีมาหักอัตโตโปจาขยาดูสุช่วยเนี่ยตามลำบากตาเลยโอ้ฮัตดีไอ้เนี่ยเขาจะขายเสรีบ่เชื่อนัดริบเลยริบ่กันมาให้สิงห์สิชู
ꯑꯔꯤ ꯃꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕꯗ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯁꯅꯨ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯪꯁꯪꯅꯗ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯍꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯗꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯤ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯄꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯍꯦꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯥꯗꯣ ꯍꯜꯂꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯇꯨꯃꯨꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ 이름 룸바 아마디 파우자리 돌레스 마하키 가르 상이 아두가 마하키 레이바 라이팅기 폴람 싱아도 가리 아까야도 야오게 하이드나 꼽니 옌자리 가리슈 토이독바디 따오람드리 돌레나드수 마사도 카라 인타자이 ngasa이 thokkiba tawkiba pomba tomong amadi tharik thagi mafamda loinamak tamjari ashomnana kamdauri tamya thel kulani haujikti numidangi pung nipal mapangi matam haibadu oiraklami maliaga thaimege su ngasai numidang oiramdagi mayumda halakli makhoi ani su imungi tawgada makup mata sing ado tawjari thaimedi wakhallado mon khalli maliadi karimata khandi mahaki sak injang thonggadabado tawdunu leijari thaimi ado mahaki kada fami aduga aigi sabu karisu leitana ahingna phaluna pukhiba nang afaba midi oireko khulakpina mahakpo ngakpikhibase aidi kaidonda pamdabani matam pumnamakta mahak ase khulsidagi nathairaga laihaningbani adubu yakhiri ashomdana kamdauri paiti hoigi imungni paiti ado mama amadi masal nupi mahaka thana makhoi ahum khakta laiba imung ama oirami paiti ado mahaki kada phamung adu longni hippi adugu wakhal mon kon kyamasu khalli amaromda mamaga masal nupi gadudi sakhom maduda sak insang ado loisinjari matamasida mahaki angau leina ado horakli masado ahanmada khapsin singai phaigai singmugum tawri long hiplamadagi phamangduda masado bom launa takri aduga phaigai singduna adumak kharkrap singaga lei amaromda mamaga masal nupi gadudi sakhumda harau nungaiba wari kaya amasu sadun leiri matamasida paiti ado phaigai singna longkhrak longna fuklaung hawlai mamit adusu ngorong ungkhatli angauba ngakta bangi aduga mahaki kadu sinmatungna koyengengai hausikti uri lau khawbagi thangolama mahaki kagi faklangda thelaga thamlibado thangola dutam parprap changsinkri aduga thangola do pai mahaki kagi thongado hangdoklamlaga adumak thongaladumda prap thokirami amaromda mamaga masal nupi gadudi nungaiba wari kaya amasu sadun leiri paitina thokribado makhoi khajikta fauba samin fauba khangkidri paiti ado makhoi gi thonga lomdegi adumak prap thoklai aduga makhoi gi kha thangba yumthang nabadom tam lai makhong adusu sikli masadudi apunaba amana pubugum mahaki angau leina ado hauribani thangola su khutpai senapai ashum lakbana makhoi gi makha thangbagi yumlo nabado yaurakli
thongkala dom na perprep sanga imong adasu matay manaw amadi masa ahum khakanungay ni laijaba imong ngama oirami paiti ado thangol adu set apai perprep sanga iyum madugi mamang thong adasu sebak phang hangdok amlibado paiti na uri high fit masilado pairap tawraga momo minok amasuno mamit adu dia ado mag ngorong ngorong onkhalaga pangi mahaki masasi fatki draba lanmegi thawai mireladugi matik mayai do kharadi adu maksangi maramas na angagulay na si haurako matamda masasi menman tajadi perprep sanga imong adu da lairiba matay manawa madi masasing adusu nungay wari kaya saduna sak insang sing adu sari makoy di mamang thong adu lonsin madi kauri nupia ay puksiyam na nungay tri nang si morog yam na saramari asum na harag nupa ado maning adom na perprep sangkri mahaki nupiya madi angang ado sak ado haw na sadun lairi matam sida paiti ado sakhom ado da perprep sanga nupiya ado su masa sing ado ka sak saraga non kalakpada mahaki mit mangda akiba fanglaba paiti ki sakta maduda lepaga lairambadu khangpre khangni masa sing ado di ubanati apikpa masa ngakani sak sing ado haraw tayamna ado mag nok nok na sari matama sida nupiya do laugi haidina masila du kangakpaga paiti makhuna pai ba thangoladuna nupiya do gi mangak samadu tam sapuka na amukta da fatlaw ni yankri nupiya do gi mangak samadu thabat tatkri mangak atat padudagi leppalaitna ikhen kaya amasu isai sai matawdu ubada manakta leiba masa singadusu mama do gi matawdu ubada wantha dana kapalaw tawri matamasida makhong hama sangkhiba mapuroibado yamna pakatna prepra makhogi sakhumadutam sensila ami